Alléluia. Mi dondo jihwe yawe miton. Aholu huneganto ogbeno. Me si ala me mite. Be na jijo ho mi bo mi mo mi le to azengbe tonji ni jale. Bo yi ope to ala miton me. Oshofa praise TV ponto le mi dondo mi. Jesu na do jijo ho ton kia bi o mepo. Me wana to Christ Jesu me to sehe me ohota vivere tondo miji to o sehe me ohota lo to di mo. Dorano we otogun ne he okuno jiwe yawe de na ogu eton. Dorano we yin otogun de ma ogbeno de na ogu eton. Ogulo minyu do paradisi we ogulo to egbe. To ohogo se ne tonji nukonto aguntonle de owe awe owe tintan we ohangbe David eton. Emi do som ta eton gbanukun aton afo awodo je fotonukun enetodo. Owe ma aweto we dide son we tintan pitaton otaton afo eton awoto do je fotonukun lopo. Emi ze owe tintan lo eto alo drendo enyi ni nome eme jiwo yawete bodo ai ha jiwo eze bodo do togun ede ton ayi mi ka nyu ganji to bi beme jiwo lo su papa eton do otogbo mi ton oto Abraham ji nando do mi de bodo ze do te hlan yi basi akota da hogbole akota da ho he jiwo de to wiweme to bi beme we akota Abraham ton enyi Isaac ton enyi Jacob ton bo tonu kon yime Jacob jiwe pagbelo wa shedo we basi akota de bodo ayi bo je wa dio yin kona Jacob lodo Israeli bo yo akota lo to egbe do Israeli ville bo ebru enyi otogun jiho yawe ton emi pon wewe me ke dodo mo emi de Abraham e ma do yin dodo enyo hwan pe hugan mele po ka Yesu to gegeme hugan mele po gba shugba emi ze wan yin ton do ego emi yin wana Abraham we bo emi jro na de taidi akota emi ton taidi o me emi ton taidi togun emi ton bo o togun ene eyin emi ton lo ena dugu jiwo yawe ton me wana to Christ Jesu me emi pon o ta o se lo ton ganji mi na mo do mo do na we akota e jiwo yawe de na ogu eton wewe to ya mi dagbe do Israel ville we yakota le jiwo yawe de bo jo wula wu yeton na ogu jiwo yawe ton en do mo mi na pon mi na mo do mo nye iro Israel ville do akota e jiwo yawe de mi na mo de jo do de jo ma jo akota lo do to bibe me kaka je divie jo ma jo akota hede we okun Abraham tondo emize owe de telomoni ton ta chien we afo chiro poto e do ya mi dagbe do jo de akota ene bon Abraham dali bon kwikule eji ko ye kwikule na Abraham otogbo mi ton lo ton dali ene utu esunbo jo do donen do mo akota eton na akota vi vere nemi bo Israel ville si akota vi vere na jiwo yewe bo kaka je divie jo si nukun to yego na ekokure na oto Abraham utu ete utu mi dodo jiwo yewe ma jo akota lodo emi na pon we na o vi Israel ton la yi kanu mo gbenu jo wa do mo se ran do mo se ro ni bo idona aholu falo ene do o jire wa bo ena de o vi emi ton le son alo e kanu mo gbenu ton me bo ena goyi ayi gbaji na ndo isen okuno jiwo yewe yeton na ete utu na o vi we Israel ville nyina jiwo yewe de o ho mo ko ton je falo sin to me falo gbe do mo emi ma to na do na jo vi Israel ton do ni yigba we jiwo yewe wa do na mo se do ni do na falo do nye gbe do mo vi Israel ton mana yi lo emi na do nu jawu azon nyana kan susu khia otolo bo na do nyu en do mo o vie mi ton lewe Israel ville nugbo me wana to Jesu me mi ko nyon nu ejo podo falo ko to esi sin to me bon kuron alo je ton dali pon mo se me no wa glo bibo falo do amoro huganu
ouais yo vite temps prend dit les poku na jiwe ja na do akpana vie ton le de sorto yi boton son alors falo ton me mina modomo gbedo to si o vile we je o kuma ga no teto nu kon eton je ogbon hu ton dali e ma o do awe na ite otu na menle otu na o vi to gun eton he de le otu gbonungbo ohu ena ten e wa yi bo we na ye ka so wa yi mina modomo to zungbo me nde matin bo dobu na e na jo we yin do tin yeton mi oton to zame bo do tin asroton to kle bo etin to nu kona e ma iso nu kona e kakana ogbezoni ezin to alio jina o pe kanelo le po me wona to Jesu me e bi wedo yen do tole do hwendo ayi ka bi o tole do vi e te no bai e no na nu du vi ro bo na pon vi ro go we do ya mi dagbe mo jiwe yewe e na nu du togun Israel ton le Israel vi le kakana o pe kandi no janu du aja akala jikun ton son lo me na e kakabo e do ja igba pa botonji e do mi pon o hie nele mi na mo kanji do togun e jiwe yo gbero yin wana wo yin togun Israel ton le togun he de wo yin togun Israel ton le bo nungbo we na e wa ja igba pa ton loji na e ma fi faten do e mi na jira igba pa ton lo to e gbehe mi na je do paradise go to ayi gbaji na ye ton so kan mo gberun ta ri ye ton ayi home bo wa paradise donc emi pon mais yo mena bi we ton so kan mo gberun yo mena bi o wa ja igba pepe ton loji e to di do ya do mo e mai mele po pátápátá we na bi o lo me to gbeto na yi na bi de me nu ton don na mi de ye o me awe we do talagbe mo bi be bo so mo fifo e do ya do mo mais ne pepe de ma zizoni to sempre je ogba ton ji bo ma so se to na ma o sin gbe mais ne mana dugu je ogba ton mais ne mana bi ogu e ma bi no ten de wura na o vie ton de le me où est-ce mina mo to gun Israel ton le de je yin wana so de jiwe yo de so de yin okun dagbe so de je do pa na Abraham so chogan susu ye ton le ye me bi susu we ku to ayoloji ye ma mo nu kun dagbe na do ja igba pa we don loji mo kere we te ro to egbe me ni pepe de ma nyo se je ogbono ton me ne e ma na mo ai gba pa gbe ton lo e ma na du guji ho ye we ton e ma do mi ma to guji ogbono ton me alors yin do bo mi ka pon mi na mo ro we na e ja igba loji nu dabla susu e je basi to ai gba Israel ton ji to gbezoni ye ton me polo to ni no me ye ton me ji o ye we lo su papa e no godo na to ai gba loji somo ye le de ja pa lopo na do ton so sen hu je ogbono ton ji je to ye we gan le do han e no do ye we gan han ye no hu ye we gan lo je no to avase na yi nu mo to we ya won yi to we ya avase na me to we ya je no to ni le po do han to fifon to afonu fu chogan to gun vise ton le ton ye ma se amo e ma son to nu ma se ton hu to son je gbe la gbidigbidi ye na ya igba ye na ikan mo gberun devo amo je ma je edo je so wa lebran mo so han ego na pagbere ko do na o to Abraham otu e wa je file to flen bo àwọn fondo eji na do du to o Israel ton leji na do ya àwọn podo àwọn funupo je re he o hangbe aya jije e we ni se ya àwọn de o hipo popo to aga je do mo ye ni se o hangbe lele do idan bo e to hanji gbere do nu kan na do ya àwọn de ye na fun wa kota nabide o to ta nabide we pele do yeji bo juna fun han bo na du to Israel ton leji na jiwe ye si o viwe ye yin bo nde mana glo nde mana dokuno to yeji nde mono glo jiwe ye we utu jo to di do de hia e to de do hia na kota he de lo bo àwọn de yi po han gbe pipa lepo ndo na mi do we do hia mi do du de jiwe mo beto de juna fo ha ele o ti okuku ye ton wa moto te to ayi gba bo ile be adokun ye ton le bo be àwọn funu ye ton le bo be ekwe ton do ya lo jiwo ye en gbela gada masu hondo nde pepe matin bo ku gen nde maso tin bo na du teji
ete utu mi ka to fen legbon na mi do nyun e do akota re jibo ye we de bo nya akota vive ejoro su papa e de bo dren lodo wo nya akota Israel vileton wo nya okunka Abraham ton odin we awe to ado ya mi do emede juro na no akota ovi Israel ton le me bo me na leson beto medide di le joy di Abraham do we awe to ado ya mi do walo de mi do na do sinzan de mi do na zan zoni fo mi do na sin bo mi na do leson akota oku Abraham ton mi na do leson beto de medide le mi na do leson me joy yin wana bo de soni de mi na zan sinzan mi na zin wo lo we awe to wa do na mi do mo e mere juro ogbe tewe ogbe paradise ton e mere juro ogbe ogu Abraham ton e mere juro ogbe Israel vile ton je do para e je yin wana e vive bo ma juro do ndinu wa e mere juro ogbe ne na ba iro na de o de ton son danu me onu fure ton son oyin na wiwa me ni wana dagbe bo so do afo ni e ino din dagbe wiwa nino ni o sen jogbe no ton nino basi nu enyon nu ejuro jiho yawe engbeto mon koton gbe poto aliwe ne jijanwe ednado mimma to ogu jiho yawe to me emi kara henwa o fini me do won nawe ogu jiho yawe ton he joy na Abraham nawe wa kosi le jigbon mina mo do mo ogu jogbe no ton e na Abraham e do wa kosi leji egbon kun ganto mi ton Jesus Christ me Jesus Christ wezon bo gbeto mi we ko tin to agalun gbogbo e bo ma yin okun kan Abraham ton mi ma te je na do yiro mi do hoton je ogberon ton mi ma je na do yiro mi do mo okun me yin wana le ton me ri de le ton han mi le ma je ṣùgbọ́n Jésù wa bo abai kan chicha na aihon men le na mi we ko sile na mi we tin to me yu gbeji re na mi o ma je na yiro mi de do eburu le na do yiro mi de do okun Abraham ton le Jésù wa bo adon mi do po do kun Abraham ton po bo nue ni don Abraham ton e do wa miji o so mi na mo do mo e mi ze we tale ye do ho susu na mi bo do ya le mi atindo mi ma to kun galo me pon le mi atindo oguji ho ye gbelon ton gbon Jesu me dali de mi atindo gbon we susu de kun na mo so de tara na mi me mo na to Jesu me nando yi nunu ekporo bekli oho awele ton yin o we titan po we awe to ton po e do ya mi do mo Jesu lo wo ezon bo mi ule to egbe mi ado mi ma to ogu Abraham ton me bo hore na Jesu lo ka wa bo ana mi jroje bo mi do mi ma to ogu Abraham ton me e wa na mi afori dele e wa na mi zoni for dele e wa na mi walo zinzan dele bo mi na moten bora mo tendo do mima to gulome zoni telewe titan popoton izelisi okuno jiho yawe to jodo poe ye anai ai hatwe nunyu etwe hulon twe bezan to le podo yin wana okuno jiho yawe to awe to so di anai wana community di dewe o gbe ne Jesu wa dohia mi wolo ezon bo mi ado mima ha ogu Abraham ton ha okun kan Abraham ton okun kan lawe Jesu wana okun kan ene de to alio heyin jiwo yawe ton heyin nu e ganji to ganjo bo soto apare fo gbona bo mato otonu se na ogbeda jiwo yawe ton okun kan ene lawe Jesu wana na do agoye yo me ko funfun pele bo ko ton son alio ma ogbona ton jile na do agoye do akome jiwo yawe ton wo so Jesu kun gan to mi ton do wa ṣùgbọ́n le ka wa lo akọta ene hejo de lo wo eso agbe oho Jesu ton lo akọta ene lo eso agbe Jesu bodo he o mi ma jo na se hotwe flen we na akọta lo to agbe flen we Jesu a hen o lo wa ko si lede odo e mo Samaria odo e mo akọta he tin to apa na Israel vile flen we mi le so do ado mi ma to jomi olome un jomi o we mi mo yi bo nu e lo ma so yin nde mi je e ma ndo mo nde mi do druana ṣùgbọ́n jomi o Jesu ton lo we adon mi do po na ete otu na mi do du ale ogun lo ton na mi do du ale eyin awule he wule dai
na okun ka Abraham ton o pa ijo gbelon do na Abraham na mi le ni mo te do du ale ton ene o tu ezun o Jesus sin jo mi lo e do ak don mi cha do gona me wona to Christ Jesus me endo nye po ye po e mi na do mi ma to ogu bona dona no o ide o ta lo do mo dona no we mere pepe enyi akota ejiwo yewe de na ahoru ta olonton na ogu eton lo wa lo de mi na zan we ya we to lo do ya mi dagbe bo mi na nyo do mo endo mo mi juro na bio paradise me e mi juro na du ogu lo jan we e jedo mi ni nyo zon ni do zin to aigbaji e jelo mi ni nyo zin do zan e jelo mi ni zin ni taedi me je yo gume me je yo fegbe me je paradise me amo en mi ton le e wa tinto fifa me pere bo mi a o pere bo mi ma no nyon jiho yewe taedi jiho yewe bo nye do ayodide mi to flen nye do ajama mi to flen nye do hunyinyira mi to flen nye do lalo chichile mi to flen nye do ahezigbe me mi to eme nye do onuma sogbe onu chiwale mi teme nye do awa tinto mi menele me nyo do mo amna du ogulo am nyo do amana bio paradise mi am na ogu ene lo ye wula o dai na me ye dele ye wula o dai na me de ye so plado me de dele gole ye wula o dai na ovie setonu le do ete otu nya jitore donu ajitore do ogu ajitore do ayigba nilo vile ma setonu ni e man dido ajitore na yiro viro bona zia ogujo ni egba ṣùgbọ́n ovile setonu bo dibusi o topo nopo mene o to agbasa ton le yiro na ogu ṣùgbọ́n ogu eyin da ho gan ogu le po wo eyin ahoru ta olonton bo ni eti hlan menle eti hlan me setonu na ogbe jiwo yewe ton le me zinzoni to aseda jiwo yewe ton jile me do budisi na ho gbe ma o ton le bo yi wewe do jihonton bo monukun je ho jiwo yewe ton me bono zan ziza he jiwo yewe si ho bio bono zan wa lo he je na dagbe bono zan wa lo dodo ton na o so utu me wana to Jesu me ki gono si ovile e jero na mi ni gobi o mi de me bo ziza mi to ziza bo ma pa ki gona jiwo yewe ziza mi to ziza bo ma yilo jiwo yewe do owewe su bo dola mi do mo yin do mo jiwo yewe mi ton fite o si ro tinte yin do kuno enyi o to mi ton ide gbeton do buli sina o to ton ka bi do buli sina o gan ka bi do buli sina me yin me da honi e bo endo mo jiwo yewe ka yin o to na mi bo wula wo guton dai bo mi na wa dodo to agbaji bo na do bio no ten lo me bo mi lo ni le do mi na bio no ten o guton lo me fite buli si jo gbe no tonte be ndo buli sina mawo be hiye me to pinpon mi hiye me to sise mi bi ado buli sina mawo tenpon na buli si jo gbe no ton ni tinto hiye me tenpon na o sehu jo gbe no ton ni tinto hiye me tenpon na dodo wiwa wa lo dodo ton ni tinto hiye me na ni do nyu rete emi do buli si ka emi zan wa lo zizan dagbe emi na mo ale oguton yi emi ya le aigba fi ton chicho keregba ṣùgbọ́n ale oguton ga don enyen po hiye po na du ale oguton jawe e jero mi ni vo wa lo mi ton le pon christianically mi ni go wa lo mi ton le pon kosikoli mi ni go wa lo mi ton le pon church de pepe ana yi si saison de pepe ana bayi wa lo de pepe ana zan to ai gbagbe no ton ji te pon o go wa lo to pon na ni do nyu e do mo jiwo ye de mi na mo ale oguton yi te na ni ku de mi le wa e na du ale ton to gbeme jawe to emi ka nyu do mo ale mi ton to ai gbaji fi mi na bi ogume mi na bi ogbeme mi na bi ahota lon to me jawe ton wa lo we do na nyon to jo gboro si nu kume Jesu na juro wa lo mi ton e na nyon to nu kun ton me be na goko na mi do ale fiye ton ji bo se fiye mi na zan bo la de fi pipe ni e jo na do hia mi Jesu ni ze mi do aga ni ze Oshofa Praise TV konton le jo ni ze ye do aga bo yi o hwe bo kan do ai ha mi ton me Jesu Christ kulo mi ton otu alléluia. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Oshofa Praise TV. Tout pour la gloire de l'Éternel, Dieu d'Oshofa.